kad može. Može. Evo ovako, sa prvim zimskim danima koji su lepi, izašli smo znači u voćnjak, radi se o zasadu šljive sorte čačanka rodna, a ima i nekoliko oprašivača Stenleja i čačanke lepotice. Ono što je ovo bitno napomenuti je da smo ovdje prošle godine u zasadu ovog našeg mladog voćara Adama Radosavljevića imali jednu korektivnu rezidu, gdje smo pokušali da dobijemo jedan optimalni uzgojni oblik, a naravno vadili smo ove grane koje su noseće u sredini i pokušali da opteretimo ove bočne grane koje su se ispostavilo već i prošle godine dale određeni rezultat i rod, i ove godine ćemo uraditi još jednu korektivnu rezidu gdje ćemo maksimalno opteretiti znači drvo, s obzirom da je sadnja 5/4 u polje, da bi se rod preusmerio, a ujedno i manje bolesti bilo u središnjem delu stabla. Imamo ovdje primjere i znači ovih voćki koje su orezane ove godine, gdje vidite kako to izgleda fenomenalno, postavljen je optimalan rod, optimalan broj ovih lisnih grančica. Otprilike, znači ovo je sada neka forma između znači forme u kojoj se gaji Stenlej, koji je u formi vaze, i znači ovo je neki oblik poboljšane piramide ili ti vaze sa primesama piramide. Zašto preporučujem našim voćarima da rade taj uzgojni oblik? Često možete naići na ovakve probleme koji su prošle godine bili dosta veći, sada su dosta manji, a zovu se Monilija laxa. To je jedna gljivica koja se ogleda znači lučenjem smole, i ona, vidite kako ona uništava mezoderm ili unutrašnji deo stabla. Također, poslije ove agrotehničke mere rezidbe, ono što je važno uraditi je odmah uraditi sa nekim od preparata za zimsko prskanje. Sada ima veliki broj biljnih ulja koje se proizvode, koji nisu štetni. Crveno ulje, imate novi preparat Everest, plavo ulje, i odmah nakon rezidbe može se uraditi taj tretman, a protiv monilije znači 2 puta u fazi kada je otvoreno 40% cvetova i u fazi kada je otvoreno 80% cvetova uraditi 2 tretmana. Ima tu niz preparata, najčešće upotrebljavaju Signum voćari. Znači evo, da bi plastično objasnio o čemu se radi. Ove godine je dosta lakše, znači nemamo vađanje onih grana vodilja, imamo samo znači vađanje viška grana iz sredine i pravilno znači opterećivanje, dalje opterećivanje bočnih grančica. Vidite, ovo su lisne, imate ove koje su rodne, one se znači jednostavno višak se odstrani, ove rodne se ostave na optimalnom rodu, lisne prekrate da daju bočne grane za dogodine. Jednostavno to sada i onim voćarima koji nemaju adekvatnu rezidbu, to jest koji nisu u mogućnosti da angažuju stručnjaka, daleko lakše izgleda da shvate i da primjene u svojim voćnjacima. Otprilike, kako to kažu i naše kolege agronomi, moje kolege agronomi, svaka rezidba je bolja od nikakve. Dakle, apelujem na prvom mjestu da naši voćari pokušaju shodno svojim mogućnostima da angažuju stručnjake na terenu. Ako to nisu u mogućnosti, onda jednostavno nek se edukuju i samim tim će i njihovi zasadi biti bolji. Na Adamovom primjeru se vidi kako se ni iz čega može napraviti nešto. Ja mislim da će to ove godine biti dosta bolje, jer prošle godine kako izgledalo bilo je na putu da ne bude ništa. Hvala i vidimo se sljedeće godine.